Dec loibolla, hók loibolla, rait loibolla tíaiyó, onora mozbut ói táko. Beimanor hotá no fúniba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingyar hók, Rohingyar rait Allaye onoráre dibálla bóli óro Allaye, Allattú monco óiye. Hétolla aziya Rohingya koum, alhamdulillah, ettefak óiyaró mujahid boni faijjé dé. Yíanor mazé imanor sáñte ze honókiye mustakim tákiyaró ítararé hémayot goríbo, ítararé izzot goríbo, híbayé mujahidor bútore Allah tabaraka wa taala manúic híbayé moilleyó híbayé cóhidor dorozar mazé lewuji lowa foribo. Besa kina dúha abar zodi gorót dóile Allaye hálak goríbo duniyair mazé. Kiyólla Rohingya koum, alhamdulillah, Rohingya koumottú mubahás bicí óiye, alhamdulillah. Fanir bútore ki ór, meçir bútore ki ór, oinno decót ki ór, beggún malumat ó. Allah tabaraka wa taala añáráre ankorib thaimor mazé decór malek banaibó, zendilla gorí óro mozbut roiyó, héndilla gorí mozbut tákiba dé. Eçé hosara mosara golaibólla kucíc no goríba. Ziyán asó híyan loi mozbut táiba dé. Meçi forok, cúna forok, ziyán foribó forok goi. Tóile hétolla mor báiyain, sáf gorí basí félo. Koumoré basí félo. Koumor bútore aziya bútore bútore biyaram óiye dé hétolla. Besa kina dúha, ín goli giyé dé hétolla, iman hárai félaiye dé hétolla, Allaye zobinottú nela diyé dé. E honíkka nela diyé dé no. Hétolla tuáñra koum boniyóro, insán boni, musolman boni zodi sáf ót dóile, onoráre zobine dhahaibó. Aiyó mor fiçir magor fándu bái. Allaye añáráre emtán goríbolla zaga yíanor mazé feçai dé. Fura duniyar mazé zedún zobin, zettór zobin asé, asmanor bútore zettór kul asé, beggún musolmanolla bóli diyé dé. Añárar amol hóraf ónor duara kafer ókkole kintu faida hásil gorédde, añárar borkotor duara kafer ókkole hái faredde. Hétolla báiyain, munafekottú basi tákiba. Munafekoré hótom goríbolla kucíc goríba. Añáráttu sáf gorí aró dúi fela foribó koumoré. Yíanor uore iman aníyoró onorá zodi mustakim táko dóile, incáallah, ankorib thaimor mazé onorá zobinor malek ói faribá, onorá zobinor mazé hókumot gorí faribá, hókum gorí faribá. Dusára lombor mazé, ziín Mogor cenelottún Rohingya hoó de íba Thailand sa, ítara agor óite accíl manúic, héen téen hoiyóre hodún de asé, duniyai mazé fúnara no. Te Rohingya Thailand sa de yían, Arkanor zobinor asóli bacinda de yían, fura duniyaiye zane, beggúne zane. Añárar ze uggwá ibá de asé, añárar nesnita hári félaiyoró, koumiyot hári loi, añárare dessára banaiyé dé, e dalal adde, dalal ókkol adde, e dunú dece. Yían dilor bútore hámaká rakíba, tui zodi no rakós dóile, tuáñra honór dhákottú honór fotthong háiba. Tóile keén hoódde, Moge ki hoór? Arkanor zominor mazé Mog asé dé, Buddhist Mog. Ziín furana koum, furana Buddhist Mog asé, híin añárálla keéngorí dé. Arkanor assúraye, Arkanor Ruáingar assúraye, Buddhist zítara niki asé, Mog Buddhist zítara niki asé, hítarare lakkáin goré. Híin ódde añárar bái bái héen hoó. Mogor Rekhain hoó de íbare, hé, Arkanor assúraye lakkáin no goré. Bangali Rekhain ziín niki asé, híinore Ruáinga assúraye lakkáin no goré. Kiyá? Rekhain hoó de íba hailla furu diyé dé nam. Rekhain Pirini diyé dé yó hailla furu. Híin Ruáingar assúraye lakkáin no goré. Etolla Mog ziín niki asé, Mog Buddhist, híin Ruáinga assúraye lakkáin goré. Zítara Rekhain assúra, Rekain buli hoiyóre, tuáñra de asé hókumot buli hoi, Mogor fathi, Mogor nam dóriyóre, ki nam hoó, tuáñra de asé Rekain Muslim, Rekain de asé dec buli hoiyóre abas dór. Beiman munafek ókkol turaiye barsi no faribá. Tuáñra tabber duara, tuáñra dalalor duara, Moge bol faiyé dé. Giya Rekain hoó de íbaye bol faiyé dé. Añáráre zulum goijjé dé Moge. Hókumotor, hókumote, hókumote ziyán niki elan gorí de, híyan eçé aniyóre Arkanor zobinot aiyé híyan báñgi feli uldha goríyóre zulum goré de, zulum goijjé de. Híyan añára beggúne zani, zani de hotá. Tobiyó onora zedún niki dalal tabbe ókkol asé, hítarare lidaror nam dór, ziyéne lidar buli hoi nam de, híte beimanor bútore, munafekor bútore. Ín tabbe ókkol, dalal ókkol nela diyé de. Kiyá? Tará nationality besi felaiyé, koumiyot bodoli felaiyé. Tará Rekain Muslim, Boma Muslim, Mema Muslim, héndilla nam bodoli felaiyé. Fura koumore banaibólla, héndilla decsára banaibólla, Bangali banaibólla, tará de asé bar mulukor mazé aiccé de, nam dóitte Ruáingar nam dórer. Kiyá Ruáingare fura duniyai muhábbot gorer? Mozlum koum buli hoiyóre. Hétolla onora bar mulukor mazé zedún deki bála bála muluk ókkol asé, inor mazé onora zanai do. Beggún Ruáinga no buli hoó. Onora beggún añár bái bái ehón hoó diya, yián golot hotá. Honodin no fare endilla. Maar feçottú óiyoré uggúa zodi kafer ói giyé dé, íba tuáñr bái no. Tuáñr bái no íba. Duniyar etebare bái de. Dini etebare bái no. Te hétolla báiyain, añárattú din loi za foredde. Duniyai no lager. Tuñí zodi duniyai sódde óile din no táibo, din, duniyai no faiba, ar duniyai no faiba. Yiánore kéyal gora foribo. Añára Bangali Rekain zin niki asé, hínore Ruáinga asúraye, Arkanor asúraye lakkain no goré. Mok ówa foribo, Mok Buddhist óiyore lakkain goribo de. Yián fura Ruáingattú imanor sáte dilor mazé gatí raká foribo. Kiyólla tuáñrar dec tuáñrare diyé Bormar hókumote. Tuáñrar dec tará zaiyóre duniyaittú, duniyaire deháiyore de asé ki na gáñthi di di giyé de no dehó. Mogor tuáñrar bútore beiman ókkolor duara, munafek ókkolor duara, tuáñra decór bútore zai no faródde. Bangladecór, tuáñrattú iman komzur ziyóttu óiye, Bangladecór de asé, hotá dóri, tuáñrare Bangladecót besi bolla rasta yián de asé, tuáñra taráre banai dóro de. Etolla mozbut ó, mozbut ó. Añárar Amirul Muminin Cék Ataullare gereftar goijjé de no. Ze ze gereftar goijjé, Allaye taráre hálak goribo duniyair mazé dekíba. Honikottu gorá no foribo. Allah saáriye, ín mozlum koum. Incá Allah, onoráre dhahaiti goráiye Bangladecór hókumote, rep loi miliyóre, dhahait tuliyóre, onorá híyanor mazé bordac goró. Kiyá 75 bosór zulum háiye de manúic, tuáñra bordac gorí faribá. Híyanor mazé ki asé? Allah asé tuáñrar, tuáñrar fúañti Allah asé. إن الله مع الصابرين. Ó mor báiyain ókkol, dúha dedde maincór sáñt bilkúl no diba. Ar Bangladecór mazé ziín niki partir nam diyóre ziín niki de asé Bangladec basibólla sar, Ruáingare zulum goijjé de híin, partir gar uore diyóre Bangladec basibólla sar, mogor ziín goráiye, beggún asúrar maincé goráiye, rep ókkole goráiye, borat háiye de Ruáingar koumottú zulum gorí gorí yóre, thiañ loi loi, dhahati gorí gorí, thiañ loi loi yóre, ki nam hoó, tará miliyóre háiye de, zulum tará dini zone goijjé de. Tóile ziín niki Bangladecór mazé parti buli hoór, ziín partir nam dóro, ARSU nam dóro, folana nam dóro, ín Ruáingar ARSU no íba. Íba Bangla ARSU. Íbare Ruáinga koum buli hoó no za. Ítarare só noile dóriyóre, tará nationality bodoli félaiye. Bormat bodoli di íba yó hótom ói giyé goi. Ítara honodin Ruáinga boni no faribó. Bangladecót bodoli di íba yó honodin Ruáinga boni no faribó. Híyar fore ze hono decór mazé oinno nationality bodoli diyó, zodi Ruáingar ham goródde óile, Ruáingar hók loibálla, Rohingyalla zodi bafet dóile, Rohingyalla mehénnot goret dóile, Rohingyar zase Arakan Rohingya Salvation Army re hemayot goret dóile, híba Rohingya boni faribó. Híba kafer uggwá mone hoilé, Rohingyar zodi hédmot goret dóile, Rohingyar zodi ehteram goret dóile, Rohingyar zodi izzot goret dóile, híba Rohingya boni faribó. Hétolla Rohingyar lestir mazé golibolla kucíc goró. Ze honó zagar mazé Rohingyar lesti, Rohingyare hemayot gorer, Arakan Rohingyare Salvation Army hemayot gorer, hítarare kessú kessú zettóna faro, 10 tiya faro, 5 tiya faro, héçe diyoró, les magoliyoró, tuáñra koum boniyoró, koum boniyoró dage mozbut ói táko. Incáallah, añárar hók, añárar right, ankori thaim mazé aibó. Yíanolla fikir no goijjó. Allaye añáráre banaiyé de duniya yían, duniya yían banaiyé de añárálla, musolmanolla, muminolla. Kaferolla no. Tuáñrar añárar borkote kafer ókkole hát de. Aijja Mok hodún agiya fúda, adura fúda, aduya fúda, Mok hodún, Bangali Mok hodúne tuáñrare añáráre zulum goredde yían corom no lager? Tuáñra iman hárai félaiye de, tuáñra zulum gorí faredde. Tuáñra iman hárai félaiye de, tará tabbegiri gorí faredde. Tuáñra iman hárai félaiye de, tará hemayot gorí faredde. Imanore fit goró. Beiman no táiba, beiman tái no fariba. Mone goríba háfes ók goi, moloi ók goi, mastor ók goi, mufti ók goi, ziba ók goi. Incáallah, saf dobon gorí félaiyum. Saf gorí félaiyum, decóre Arkanore saf gorí félaiyum. Honó zútha manúic fúza tái no faribó. Noiya bafe amattú musolman uthá foribó kintu. Musolman hoóde yián ki ciz duniyare dahá foribó. Kafer ókkolore dahá foribó. Musolmanor kanun hondilla. Musolman hoóde ibá sóiyi né. Musolman hoóde ibá fitna né. Keén né, keén no né, hín kafer mucrikore añártú dahá foribó. Etolla tuáñra, onora añára zindigi, mumin ókkol, muttaki ókkol, dec loibolla, hók loibolla, right loibolla tíaiyó, onora mozbut ói táko. Beimanor hotá no fúniba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.